Biliyorum bu aralar televizyonlardan çok fazla gittik. Ana dalımız her ne kadar panel teknolojileri olsa da biz evimizde kullandığımız teknolojinin her yerindeyiz ve her konuda sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çamaşır makinesiyle ilgili de yaşanan bazı sorunlar ve bu sorunlarla ilgili tarafıma ulaşan sorular üzerine mümkün olduğunca bu konularda da herkesi bilgilendirmeye çalışıyorum. Evimdeki Vestel 9 kilo kurutmalı çamaşır makinesini Regal 8 kilo ultra sessiz çamaşır makinesiyle değiştirdim. İlk kontrollerini kendim yaptım. Ultra sessiz olarak bize lanse edilen ve çok sessiz olduğu vaat edilen bu makine bize neler sunuyor? Ne kadar sessiz olduğuna veya cihazın ne kadar performansının iyi olduğuna veya kötü olduğuna sizin kendiniz karar vermenizi istiyorum. Ürünle ilgili aklınıza gelen ne varsa kendi düşüncenizi ve yorumlarını videonun altındaki yorumlar bölümüne yazarsınız. Oradan yine etkileşime devam ederiz. Görüşmek üzere. Bu videomuzda amaç her ne kadar ürünün ses performansını test etmek olsa da yine de 8 kilo bir makineye 2 kişilik polar bir battaniye ne kadar sığıyor Regal'de? Tambur hacmini rakamsal olarak söylemek yerine bize ne verebiliyor onu da bir görelim istedim. O yüzden bu videoda testimizi 2 kişilik polar battaniye ile yapacağız. Evet, 5'te 4'lük alan dolu, 5'te 1'lik alan boş. Olması gereken bana göre ideal tambur doldurma şekli de bu. O zaman testlerimizi bununla yapmaya başlayabiliriz. Makinemizi, battaniyemizi yerleştirdik. Buraya bir mikrofon kurdum. Şöyle tripod üzerinde. Mikrofonumuz şurada. Kaydı mikrofon üzerinden yapıyor. Bu burada sabit kalacak başlangıçtan bitişe kadar. Aynı şekilde aynı mikrofon mesafesinde profesyonel ses ölçüm aygıtımızı, desibel metremizi burada belli aralıklarla tutacağız. Su alım aşamasında ne kadar, yıkama esnasında ne kadar ve tahliye motoru devreye girdiği zaman ne kadar, hem ideal ev ortamında, sessiz ortamda bunun karşılaştırmasını yapabileceğiz. Hem de rakamsal sonuçlarını görebileceğiz bu şekilde. O zaman hemen ben hızlı 15 dakika programı veriyorum. Sıcaklık ayarı 30, devir 600. 600 devirde bir göreceğiz. Daha sonra devri 800, 1000 ve 1200 olarak belli aralıklarla kısa kısa size hepsini birden sıkma esnasında kaydedilmiş ses verilerini birleştirerek aktaracağım. Şu an 600 devir ve 30 santigrat derecelik ısıyla başlatıyorum. Evet, bize Vestel üreticilerinin Regal markası adı altında ultra sessiz vaadiyle satılan makinenin şimdi de su alma aşamasını geçtik. Sadece yıkama motorunun BLDC denilen, yani fırçasız DC motor performansını bir görelim bakalım. Evet, üründe bir motor sesi duyulmaması oldukça güzel. İzolasyon olarak da düşünülmüş. Makinenin alt tarafına alt kapak da yapılmış. Alt kapağın iç kısmına da izolasyon yerleştirilmiş. Buraya kadar güzel.
Şimdi bir de sıkma performansını görelim. Asıl önemli olanı o. Sizin biraz dinlemenizi sağladıktan sonra kısa bir yorum yapıyorum şu an. Mühendisler gayet iyi düşünmüşler. Yıkama motorunu BLDC yani Brushless DC yani fırçasız DC motor olarak teşekkür ediyoruz. Fakat madem bunu yaptınız, acaba tahliye motorunu neden asenkron motor olarak kullandınız diye sormak gerekiyor. Çünkü ultra sessiz vadi ile satılan makinenin sadece yıkama kısmında sessiz olduğu kısmını biraz reklamlarda söylemiyorlar gibi geliyor bana. Şimdi tahliye motoru devreye girdiği an ortaya çıkan ses, hatta ben susayım şimdi duyalım sesi. Zaten 55 desibel dolaylarında bir ses çıkartıyor. Biz bunu su alım aşamasında da görüyorduk. Şu an biraz devir yükselmeye başlıyor. Şu ana kadar hala motor sesi duymuyoruz. ...600 devir. Sıkıntı yok. Bir de 800'ü görelim. Frenleme girdi devreye. Gayet güzel. Tahliye pompası devreden çıktığında gayet iyi bir ses performansı olsa da maalesef tahliye devredeyken büyük sıkıntı. 1000 devre ayarladım ve yeniden başlatıyorum. Evet, şimdi son olarak 1200 devirin performansını görelim. Kapattık. Fren devrede. Tahliye sustu. Başla komutu veriyorum. Şimdi de 1200 devirdeki performansını görelim bakalım.